Oras madihita salhuna amang do taminang dabi madong atang yang madihita adorang so tatanghion hatani debata di renungan harian jumulo mahita matang yang mahita. Mulia tema di pasaha nasarohanami Tuhan didenggar di basam na dihilala nasarohanami saha ditikyon diramuti hodo ngulunami buihami Tuhan pulas yan borngin na holomi saha di manuguton ala asido holomi roham doi Tuhan muaing ni tumangin hatam mahami pakulingi mahani mahite hatami ibagasan Kristus Yesus matangnya kami tuho. Amin. Kurian itu hata dongan saha porsiao nai holongan di bagasan Kristus Yesus turpuk ojahan diganup akaulota di bagasan sadarion di mana tersurat sian Ester sia ayat 22 sonoma di dok isi bain ari parningotan di hasonangan di halak Yahudi maradokol musu nasidai ay di bulan nido martukar godok ni rohana sida gabelas ni rohana jala arsak ni rohana sida gabe ari raya ikom bahenon nasida do aka ari i gabe ari panggalangan dohot las ni roha jala masih piringan ganup dohot ali-alena uhud marsileon lehon tuhalak na bogos ido yanggo sahana. Kurian itu hatta dongan saha porsiaon na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus dingulu sigano pare pasti hiado hita makilala masa na duk isarana masa parsahiton hapugoson parukilon dingulu parnguluan manang sitaonon dinguluon jojodo hita mandok di bagasan rohata ikobohana ma nguluk kutuhan alai di bagasan ayaton di pataridahon tuhita angkobaran nauli situtu di bata sanggup mabain marbalik arsak niroha gabe las niroha marbalik arsak niroha gabe las niroha songom bangso Yahudi na marukil sian musuh nasida alai manahan do nasida gabe dapotan hasonangan sian debata. Kurian itu hatta dongan saha porsiao na hinaholongan haporsiao di bagasan ngulu sigano pare debata do nasanggup paubahon situasi gondok niroha dohot arsak niroha na dihilala bangso Yahudi dang marujung di hamatean alai dibalas debatado marhite haluaon dang adong sitaonon dinguluon na lumobi gogo sian kuaso ni debata molo marsak niroha sadariok kita di bagasan parnguluata pos rohata debata tuk patupahon haluaon ditiki napas. Kurian itu hatta dongan saha porsiaon sadahal nauli sian Ester sia ayat 22 ima argani haluoni dang di halasson holan ibana sadiri dipangido do tunasida asa marsiurupan ganup dohot ali-alena mangan rap pataridahon pardonganon nagomos marsileor lehon tuhalak na pogos dang lupa tu akadongan na mangrupi ditiki hahurangan. Kurian itu hatta nani holongan di bagasan Kristus Yesus di bagasan budaya Batak omma gobbaran ni marsiaminaminan songon lapak ni gaul marsitukul-tukulan songon suha di robean marsiaminaminan songon lapak ni gaul marsitukul-tukulan songon suha di robean las niroha na tulusian debata ima las niroha na di paragama marhite na ulu gabe pasu-pasu tuhala na asing. Kurian itu hatta jala ahado refleksi ni renunganon bihita tongon diapala di manuguton ahado persejarat tasadarion unang putus asa molo godang na manggalut-galuti manang na mamalangi ngulumuna di ulau parsikolahan parkarejuan manang di keluarga di par rumah tanggaon ingot ma debata sanggup mabain arsakmu gabe las niroha alani berbagi pasu-pasu mahita di ngulut tahun unang sipan pasu-pasu di debata holan didirita sadiri molo dohar mok ulum sadarion radoti ma na masileon lehon tuhalak na perlu pangurupion tuhalak na pogos tuhalak na met-met pataridahum ma tadda maulatem
bain ma ari parningotan di bagasan ngulum marhite ulaon ulaon na uli doho puji-pujian tu debata songon upasan di batak namadok ai godang tuai ke laut dos niroha si bain nasaut si tibo ni doluk tibuat do huaso ni debata ni arsak niroha sai bawa ni debata do gabe las niroha tarpasu-pasu mahita ya pala disadarion amen martanyang mahita mulai tema ale Tuhan debata Jehovah dihatam napai untuk kami ima Tuhan arsak niroha boydo di baiko gabelas niroha maradok ngulu nami sidaro pos roha nami Tuhan na pasu-pasu mudo ngulu nami saha ditikyon Tuhan debata Jehovah pasu-pasu ma sude aka ulun nami di bagasan sadario pada usia kami aka parmaraan pada usia kami aka parsahiton asiroham Tuhan patusa na gudang dohami jumulusi sama dosa nami serta mahami orang pasu-pasu. Amin.